I know, I'm smart. Ülihea vestlus pooleli. Ma ei läinudki teisse laegusse. Ilusat uut algavat nädalat ja minu jaoks ka ilusat uut algavat kuud. See, et algab uus kuu ja uus nädal samal päeval, minu OCD aju on lihtsalt mingi Esmaspäeval ma lähen trenni, sellepärast, et salati annab mulle nii hea tunde, kui ma olen esmaspäeval trennis ära käinud. Enne kui ma trenni lähen, miks ma alustasin vlogi kodus, on, et ma tahan teile midagi näidata. Nagu te võite ka ise loogiliselt oletada, siis kui täna on 1. november, siis eile oli Halloween, me kutsusime Anna ja Marteni külla. Ja rääst vaadake, mis installatsiooniga ma hakkama sain. See nüüd ei ole enam täis mahus siin alles, aga ma tahtsin teile ikkagi päevavalguses näidata. Me karvisime päris oma väikese kõrvitsa, mis on imo räigelt nullo. Oi. Anna ja Marten kinkisid siis sellised väikesed huvitavad kõrvitsad ja eile oli siin veel purkides igast komme ja meil käis täiega palju neid Halloweeni jooksjaid. Ma lisan siia pildi, milline see eile õhtul välja nägi. Ma ei ole mitte kunagi nii räigelt hostimisega vaeva näinud, ma ei tea, kus see tuli lihtsalt lambist. Me tõime nagu ühe kõlaari sinna ette kotta, mis ma näitasin ja kui need Halloween jooksed tulid, siis me panime sealt räigelt kõvasti mingid ülihirmsaid hääli, nagu näiselt horror movie the sound effektid põhimõtteliselt ja nad kõik inimesed olid nii shook, mul oli nagu nii suur accomplished tunnest, ma olin mingi, ma sain kellegi Halloweeni experience'i loodetavasti lõbusamaks teha. Off we go! Oh my god! Täna oli jooksis rast nii palju inimesi, et esiteks ma pidin parkima oma auto nii kaugele, et ma ei leidnud seda hiljem ülesse. Ja teiseks ma isegi ei saanud masinatele ka väga midagi teha, sest inimesi oli konkreetselt nii palju. Kõugrampidega on alati paras väljakutse teha trenni, aga kui te kannatate naised kõugrampidal, teate küll millal, siis ma ikkagi soovitan minna trenni, sest see aitab vereringega, mis tegelikult vähendab kokkuvõttes su kõugrampe, nii et I recommend. Me ei räägi sellest, mis jälle juhtus. Nüüd on uus päev, nii et on aeg üles ärgata ja hakata koolasse tegema. Seminaariks valmistuma. Kehale on nüüd veidi kütust antud. Mul tuleb täiega mahukas seminaar täna, mille jaoks on nagu päris palju vähe läbi lugeda. Kuna ma pean mõistekaardi tegema, võibolla ma teen nüüd sõgi harilikuga seda. Mis te arvate? Nagu et kustutada ja värki. I know, I'm smart. Ma sain just aru, et ma lihtsalt loen. Ehk see timelapse on mina lihtsalt istumas, nii et võibolla me ikkagi ei tee timelapsi. Vaadake, kui vahva kampsun mul on. See on ostetud asusest ja see on minu mõelest nii vahva. Ja kuna ma tean, et on kindlasti vähemalt üks inimene, kes küsib, siis see koti on samuti asusest ja teksad on levisest. Nii et see on meie tänane fit check.
Ma reaalselt filmin seda oma vintage kaameraga, sest ma isegi ei plaaninud täna rääkida mitte, sest ma mõtlesin, et täna on tavaline koolipäev, aga tavalise koolipäeva asemel tulin ma loengupausi ajal Liinale külla ja järsku ma ei läinudki teisse loengusse. Kuidas juhtus ja kuidas saaks paremini? Käisin ma siis oma esimeses loengus. Peale mida läksin ma Liinale külla, nagu oli plaanitud, sest olin ma jätnud sinna oma mälukaardi ja fun fact oma ainsa patsikummi, mis mul eksisteerib. Nagu ma ei tea, kas kellegi on samamoodi, aga mul on ainult üks patsikummis töötab ja nii ongi. Pärast kell hakkab juba saama sinna, ma olen, et ma peaks liigutama ennast, minul Liinal on ülihe vestluspooleli ja ma lihtsalt jäin nende juurde. Ja ma ei läinud oma teise loengusse ja ma jäin nagu ekstreemselt kauaks nende juurde. Ma ei tea, kuidas juhtus, aga ma ei kahetse seda mitte üks raad. Episood on salvestatud, Anna on siin ja Anna, mul on ainult üks tähtis küsimus sulle. No, kus sa said nägeda kampsuni? H&M. See on nii moodne. See on nunnu ja mulle täiega meeldib nagu, naisteks roheline on mu lemmikvärv, seega see on nagu good color. Aga... Mis on sinu motivational quote of the day? Ma hakkan seda oma vlogides tegema, Anna motivational quote of the day. Ma kohe mõtlen. Be present on täna, sellepärast, et mina tegelikult lähen kohe lõuaopile, sellepärast, et mu tarkusahammas on kogu mu lõuajoontiga täis niutanud, aga sellega seonduvalt ma ei muretse, vaid ma olen kõrst hetkel, ma praegu hetkes ma naudin Maria kesega podcasti filmimist ja lindistamist ning meil on fun times, nii et ma mõtlen selle peale alles hiljem, palun tehke seda ka. Nii, be present, ma teen siia eraldis üks Anna motivational quote, be present. Reaalselt peale podcasti salvestamise ma ei teinudki mitte midagi muud õhtu, me lihtsalt vaatasime jalga, tellisime süüa ja puhkasime, sest kui te pole aru saanud, siis selle nädala läbiv teema on see, et mul olid ekstreemsed probleemid energiaga ja ma ei suutunud rast kõige kokku võtta, nii et palju sellist niisama chillimist ja puhkamist oli, mille vastu mul pole absoluutselt mitte midagi. Tere hommikust, kell on väga varane, by the way. Nüüd tundub nagu õige aeg anda teile veidikene konteksti. Põhimõtteliselt neljapäeval võtsime mina, mu isa ja mu vanaisa ette roadtripi Saaremaale, sest fun fact, meie pere on tegelikult Saaremaalt pärit. Mu vanaisa on tahtnud seda mega pikalt teha, eelkõige sellepärast, et mingid teatud kohad, mis meil olulised on üles pildistada. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mis parem viis meie perekonna lugu talletada, kui teha seda läbi video, mida mina kõige paremini valdan. Nii et muidugi ma panin vanaisale väikse mikri külge ja me läksime, avastasime terve päeva Saaremaad, seda kohta, kus me pärit oleme, käsime läbi igasugused sünnikodud, muul moel olulised kohad, aga see oli reaalselt üks kõige sentimentaalsemaid ja tähendusrikkamaid päevi üldse ja mul on väga hea meel, et ma selle ette võtsin. Kuna kõik videokaamerad on hetkel käigus meie minipere dokumentaalifilmimiseks, siis ma teen väikse vlog update ja ma telefoniga. Ma veendun iga minutiga,
kui hea idee see oli. Saad aru, mul on tunne, nagu ma oleks mingi dokumentaal, filmi, produtsent, režissööri, operaator, kõik kolm korraga. Mul on see kotike, kus mul on minu see väike vintage kaamera, millega ma teen mingid katteplaane. Meil on siin ühekordne kaameraga, millega ma tahaks ka paari mälestuspilti. Siis on mul käes minu see vlogikaamera, mille peal on Rode Wireless Go mikrid, mis on by the way ülihead ja toimivad tänase jaoks ideaalselt, sest kui mu vanaisa need lugusid räägib, siis ta kas vaatab mujale või kõnib ringi, eks see heli on nagu perfektne. Ja siis on meil veel ka fotokaamera, millega me pillistame siin neid kohti ja kõike muud. Mul on olnud väga vahva. Ütleme nii, et see on selline idee. See on idee teile, kui te ei ole üldse mingeid oma vanavanemate lugusid või andmeid või pilte, mis neil olla võivad olla. Ma soovitan nendega nendest rääkida. Esiteks ma usun, et nad tahavad nendest rääkida. Muidugi ma täpselt ei tea, aga ehk tahavad. Ja see, et ma otsusin selle üles filmida, on nii hea, sellepärast, et kõik need lood, ma ei pea fakte meelde, et ma võtan pärast kogu selle heli, panen te kõik kokku ja meil ongi meie pere jaoks selline tore video. Ma ei ole kuulnud, et keegi midagi sellist teeks, kuigi mu inspiratsioon tuli sellest, kui Jennifer Cohen tegi, ta käib ka BFM-is minu mõelest ja ma nägin ta Insta stories, et ta tegi oma isaga vist ka mingi dokfilmi või midagi sarnast ja see andis mulle täiega inspiratsioon ja see on olnud praegu nii vahva, aga ma tunnen nii professionaalse ennast. Ma mingi jooksen ringi nende mikrite ja ma ei tea millega ja ma pole jõudnud süüa rast mu Air Forceid. Palun vaadake, need on nii mustad. Siin pole väga näha, aga ütleme nii, et sitta on siin Saaremaal palju. Mul on siin väike saiake, mis ma vist sööma hakkan nüüd, kuna ma laen vahepeal akkusid siin autos. Tere! Me oleme nüüd Saaremaalt tagasi. Ma olen täiesti surnud. Ma magasin autos sinna teel, ma magasin autos tagasi teel. Ma pigutsin praegu. Kell on reast mingi 7, aga ma lähen magama. Aga enne kui ma lähen magama, tahtsin ma teile ühte mega ägedat unboxingut näidata. Ma ei tee unboxingud enam tihti. Ma ei tea miks isegi. Aga selle puhul ma reaalselt pean unboxingu tegema. Me ei ütle mitte midagi, me lihtsalt vaatame. Impeccable. Imeline. Enneolematult kena. Ma tellisin endale minu esimese paari Doc Martenseid. Ma ei hakka vaatama, ma olin influenced Liinast, kellega võib võibolla, aga ka mitte võibolla. Ehk ei kinnitega, ei lükki ümber, võib tulla üks fashion related video varsti. Ja siis ma olin tema juures ja siis ma proovisin tema tokka, siis ma olin mingi oh my god, ma arvast nii 3 aastat mõelnud nende ostmise peale, nagu ma ei tee nalja 3 aastat. Nagu ma reast ei tee nalja. Nagu inimest, kellega me isegi enam ei suhtle, sest see oli nii ammu aega tagasi võivad öelda, et ma olen mõelnud Doc Martenside peale ülikaua. Ja nüüd ma otsusin need lõpuks tellida. See on nende Jadon Black platformikas. Ma ei ole kindel, mis nagu leather, nagu seal on osad mingi smooth leather, osad mingid muud. Ma tellisin osasest need, lihtsalt selleks, et see return policy oleks mega hea. Nad on täiega kallis investeering ja sellepärast ma olen nende peale nii pikalt mõelnud ja mitte neid ostnud. Aga ma otsusin, et fuck it, ma olen selle peale nii palju mõelnud. Ma olen valmis seda raha välja käima. Ma pean ütlema, et minu esimene nagu impression, kui ma neid jalga proovisin, mida ma ei olnud teinud, nii-öelda uhiuuse neid jalga proovinud ja kui te ei tea, siis need on tuntud selle poolest, et on saabad, mida sa pead räigelt sisse kandma, sest muidu need on nii ebamugavad, aga need ei olnud üldse nii ebamugavad. Need on lihtsalt väga rasked, mida ma juba eeldasin, sest nagu halloo, vaadake seda platformi. Kui ma muidu olen 40-40,5, ehk ketsid on mul tavaliselt 40, siis ma tellisin 41, lihtsalt sellepärast, et ma tean, et talvel ma võibolla tahan siia sokki panna sisse ja enda lehel ütleb, et telli nii-öelda õige suurus, aga ma olen suht alati tellinud, võtnud alati üks suurus suurem jalanõusid, nii et ma nagu sellepärast ei muretsen. Ma hakkan neid nüüd sisse kandma, nii et ma saan teile anda järgmises vlogis või kuskil update'i, kuidas on läinud minu Doc Martenside teekond, kas nad on worth it. Ma mõtsin osta mingit mudelit, mis on veid rohkem low key, ehk ilma nagu selle valge või kollas asjata, võibolla vähem läikiv, aga asuses ei olnud väga suurt valikud ja siis ma lihtsalt tellisin need ja mõtlen, et ma olen väga rahul. Kui ma juba maksan nii palju raha, et ma ostan Doc Martensid, ma tahan, et inimesed teaks, et mul on Doc Martensid. Plus nad nagu actually tunduvad väga hea kvaliteet. Kui ma hakkasin kõndima nendega, ma kohe tassin näha, kuidas see osa sinnes kriisib.
Ja see actually isegi kriisin mitte, sest see on nii paks, nagu ta käib küll niimoodi. Okei, no, ta on tanksaavast. Ta nagu mega natuke käib. Aga sellegi poolest oli nagu kõnnitav. Oleme jõudnud vlogi lõppu ja ma tahtsin veel ühe asja lisada minu saabaste unboxingusse. Ma kuidagi rõhutasin hästi seda, et nad on tuntud selle poolest, et nad on hästi kallid ja nagu nad on Doc Martensid, aga nad on tuntud ka nende kvaliteedi poolest. Ma tean, et viimasel ajal nad on olnud väga nagu trendikad ka, aga nad on brändin eksisteerinud mega pikalt juba. Kui sa räägid kellegagi, kes on ostnud selle paari, ma ei ole mitte kedagi kohanud, kes poleks rahule jäänud. Ilmselt, kui sa internetis otsid, siis sa leiad halbu reviewsid ka ja osadele sellist ongi liiga ebamugav sisse kanda. Aga nad on ka tuntud selle poolest, et kui sa ostad ükskord paari, siis see jääb sulle mingi miinimum 5 aastaks. Nii et see oli see nagu põhipoint, mis mind tegelikult ära veenis. Ja sellepärast see ei olnud lihtsalt kallis brändiinvesteering, vaid nagu kallis investeering väga kvaliteetsesse esemesse, sest mul ei ole talve saapaid ja ma käin ketsidega muidu talvel ja saapad on vajalik asi, mida omada. Nii et nii palju sellest saabaste osast, aga aitäh, et te seda videot vaatasite. Näeme teiega järgmisel nädalal selles videos, mille kohta ma andsin hindi, mida ma ei saa kinnitada ega lükkata ümber, aga seda ma võin väita, et ma olen väga elevil järgmisel nädala video pärast. Nii et näeme teiega järgmisel nädal. Tšau!